Khrista zanc khou bammei nziandiangmei sai kana guay thiu, asei ruhna chakiu tangmei ordinary tuang Sunday tingmei khou nangniw guay ta Khrista zanc khou ruina chaengthuan riulou e. Khatni diu gay mang gaymei nai kandiu khang nangniw khou duan gay kadi e. Sei hei aniu ruina gaychamv kingchamlou khou, Ravguangc ruina aniu khang tabui dinclou pu cho twmei tei aniu mata cham khou. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabam 6, karian 41 khou rui 51. Jisu hei ringhmei ntian e. Ai hei tingkauh thangc rui kaimei ntian e twna sa tipui zaeng rui Jewsmei nunc rui karuh khou tanglum thau the. Mipu hei Joseph nac mpouh Jisu tei de. Aniu kapui kapu ta thay de. Tabui zaeng rui kamei tingkauh thangc rui kai tuang e twna sa tu cho? Twna kaniw rui sa the. Khoutei Jisu rui sa the, Nangniw rana mi kumna tanglum bam riu. Ata ndiu guangmei Apu rui zay guang ti mak ge thei meic ganv khatna sini akhou guang ngam ni tu hamh e. Nkhamhpui nungc ai rui kata ti ringcthaulou puni. Meic guayna ta Ravguangc rui nchamlou puni twna muhzwng nunc tuang latrik khou hylou e. Apu lat tei chuna thaymei guay akhou guang e. Mi kumna samei hei rui meic ganv khat rui Pu ta how the twna sa tu hamh e. Tiki Pu ta howmei thu Ravguangc khou rui guangmeipu na hei de. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa tuang e, thow puni lwmloupuimei khou tei ringcsuangmei nai the. Ai hei ringhmei ntian e. Nangniw pupouc nunc tei tazik ramh khou mana tu kan the, tiki thei ngam kan the. Mi ntian hei tingkauh thangc rui kaimei ntian the. Kumna thow puni tumei guay rui thei dat lak khe. Ai hei tingkauh thangc rui kaimei ringhmei ntian kiu the. Mi ntian hei tumei kathuic tingsaengzaeng ring puni. Mbaanv maansei nac nunc ringh khang ai rui tiinimei ntian kiu thu azanc hei the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kana guay thiu, asei tuang gaychamv aniu guay ruina mata cham khou. Palou reymei, palou kaneimei khatni gaychamv palou kathumhmei khou tei aniu ruina mata cham khou. Ravguangc tuang Bumaengh ruina aniu khang pumtan tiilou diu, akhatni matat chuyna matat khang aniu khou suaihiam gaymei tiilou diu. Aniu lungc guangmei maansei panty na khou hei, thow kummei kaikhunc khou khatni thow kummei panty khou thu, lung tang khin lang bi zaeng khou ruina, ryanra lang bi zaeng khou ruina, ngam mak lang bi zaeng khou ruina, kaniw panty kaniw rana lamei ganv nai e. Meic baengmei lai khou sa the suicide twna sa e. Karana kata swluaimei panty nai e. Heikumhmei ganv khou aniu guay ruina latzan sw e, mipui hei mipu hei twna aniu guay ruina zauc kaimei tuang ni peyna nai e. Tiki aniu ruina kaniw panty khou ta tatlou tha, kaniw panty khou tei aniu ruina thaylou de. Bak paruap ramei panty, lung tang khin kamei panty, rigunmei makmei panty, ramh swlou khang thay makmei panty khou tei aniu tatlou de, thaylou de. Ramh swlou khang mak lang mak lang bi ganv khou thei nimei tuang chwn patmei maansei azuh ni nai e. Tabui zaeng khou rui, ke kandih maansei khatni kandih tuang leina puan silang bi zaeng khou ruina ringh bamna sa di the twmei ganv, maansei lungning khou patmei azuh nai e. Kummei lungning hei pat nu pat nai e. Kummei tuang meic rana swluaimei tuang, meic rana panty lamei tuang pat nu pat nai palat e. Ravguangc na de maansei panty laa dat nimei tiiloumeipu ruina laa dat puni. Heikumhmei zaeng khou ruina, heikumhmei tuang lung tang khinmei gaumei ganv khou hei, aniu rana kakhan khou, panty hei nthuk ge, panty hei kabah nai e, ryanra ryanriu bam khwan sini. Sei tuang palou reymei khou tei aniu guay rui kinglou kan the. Muhzwng Elija ruina kapanty khou zingmei guangmei, kamei ruina guangcnow Jezebel khou ruina pakam pakam tana kamei pak ta bammei ganv khou hei, sipung ram khou kamei ruina pak ta re, ryanra e, ndauh e, tari e. Tabui zaeng khou rui tei, simei guangcnow Jezebel rui na kata swluai khang, kata khum khang khang phu tipui zaeng khou rui, prophet Elijah rui na Baal tuang muhzwng guay ta ngamlouna swluai tipui zaeng khou rui, kakhe simei guangcnow rui na kata swluai khang twna kata hei phu khwan the. Mi ganv khou hei akumhmei tuang lungning pat kan bo. Kamei rui na Ravguangc tei sa kan the, Hei Ringhpouc, ai khaeng ngam mak khe. Apanty hei laathaulou dat tho. Ai theihmei le nchamh the, na kamei rui na Ringhpouc khou nai kan e. Ai thei kan ni the, apanty hei ring bamna sa di the, thei kan ni the, na kaipouc khou kamei rui na huayney khwan e. Tiki kamei rui na thei nina bammei ganv khou tei, Ravguangc rui na kakhang pumtan, ringnuhmei tuang pumtan tei tiilou dat kan e. Ravguangc rui na katuang baanchara ndiu kailouna ntian dum tei tiilou kan e, khatni dui zaeng nuh khang kakhang tiilou kan e. Kumna dui zaeng nuh khang khatni tian kamei phungc guangmei ganv khou tei, Ravguangc rui na tii guangmei ganv khou tei, thauna tu tho, thau tho, nang chaeng saengmei tat puni the, twna sa pi ti kamei rak pana, zauc kari kariang puki ntian dum le, dui han kapi daeng khou lou bammei ta how lana kamei tei tu lana zangna zip kai de the. Mi tangv tei kauh baanchara guang dat lana kata hei nchiang thau lana, thauna tu dat lou ho, nang ta nimei bam tei tang mak bam lumei chaeng saeng e, twna sa kan e. Tei Elijah tei thau lana tu dat the. Thau lana tu datmei ganv khou tei Ringhpouc tuang ngampaan khou rui na kamei hei pumtan nai dat the. Ringhpouc rui tiiloumei tuang tian khatni tu zangmei tuang tiiloumei paan khou rui na, zaeng riakdei khatni zingbangc riakdei hei ringnuh khang kakhou hei suaihiam gaymei, pumtan gaymei tiilou the. Heikum bi zaeng khou rui na aniu khang Ringhpouc rui pumtan tiilou kan thei, mi tuang pumtan tei zingbangc chara, authuan chara twmei, chara kaneina twmei khou tei rui na pumtan gaymei tei kakhou kumna tiilou the. Kumna luangc but Horeb tak tak masan kamei hei kazaeng tanna tat the. Aniu panty khou hei maansei rui na rai riuna sw kasi karauh khang phumei ganv khou hei, aniu tabui thu rui pumtan phang nina cho? Chaengkamv saengmei chaeng khou hei aniu rui na tabui thangc rui na pumtan phang nina cho? Ringh khang tabui thu rui ngamv nai nina cho? Aniu rui na phu e, aniu panty khou lungnuh khang, ringnuh khang phumei ganv khou, tu ti mana, zang ti mana, thei puni pi zaeng khou rui na tian hei kage nai the. Zang nimei tuang dui kage nai the. Mi ganv khou hei Elijah khang Ringhpouc rui tian titu tizanglou khang kumna aniu khang ni titulou bam e. Ravguangc rui na kachaeng kamv hei saengna tat nimei chaeng khang tei, ryanrana tat nimei chaeng khang tei, kamei rui na nguna pumtan naina tat diu khang titu tizanglou kan e. Sei tuang gaychamv khou aniu rui na pa datmei ganv khou, John tuang gaychamv 6 khou tw rui na kabangbi khou pa thaumei ganv khou Jisu Khrista rui na meic nunc guay ta nzianna, lauziu gaengmei makmei maansei kumna bam tipi zaeng kamei nzianlouna, kaniw guay ta dap tipi zaeng khou daw mu man pun the twna kamei thay pi zaeng khou rui na kaniw guay tei hei titu tizanglou the. Mi tangv tei tian gayna tiipatloumei tangv, kha gayna tiipatloumei tangv, kamei rui na ringhmei tuang tian lam, kamei hei tingkauh thu rui kaimei tuang tian e twna kamei sa kan e. Mi ganv khou tei asei tuang gaychamv khou aniu rui pat tow kan the. Kamei hei ringhmei tuang tian, tingkauh thu rui kaimei tian ni tu, tingsaengzaeng ringhmei tuang tian, kamei hei kazanc kazei hei maansei guay khang tiipat the. Akumhmei lat sw ni twna meic nunc rui na tang lwm tang nai bam khwan e. Kamei Joseph nac mpouh, Mary nac mpouh tiki tabui swna, kamei hei ntian the, tingkauh thu rui kaimei tian the twna sa bam tu cho twna meic nunc rui na tang lwmna katei hei neihla mak khe. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e, thowkumhmei, mi tian tumei kaguay rui tingsaengzaeng ring puni. Thowkumhmei, mi tuang ntian azanc kaling kiu tumei kaguay rui na ring puni the twna salou kan e. Kumna Jisu Khrista rui ni salou e, azanc azei tu mak ge thei, Meic Nac Mpouh tuang kazanc kazei tu zang mak ge thei, nangniw khou kadam mak ge, salou kan e. Nangniw khang kadam mak ge. Kamei rui ni salou e, akhou rui ramh mana nangniw ramh khat sw ngam mak ge. Apart from me, you can do nothing. Cut off from me, you can do nothing, salou e. Kummei zaeng rui Jisu Khrista khou ramh mana aniu khang ringh bam mak ge. Aniu panty khou hei sipung ram khou ryanrana, chaeng saengna, tarina bammei tei kumna, aniu khou hei ryanramei azuh nai e. Muhzwng Jeremia, makmei muhzwng Elija rui na Jezebel rui kata swluai khang phu bammei ganv khou pakamh tatmei tuang chaengkang tei kumna, aniu chaengkang khou ni ryanramei azuh nai e. Kumna khou sini Ringhpouc tuang pumtan hei thu suaizat mak ge, aniu khang pumtan gaymei tiilou e twmei tei aniu khang tithaylou dat pui tuang e. Sei tuang palou reymei khatni gaychamv khou rui na aniu khang ringhmei tuang tian lam khou dinclou e. Palou kaneimei khou tei aniu guay rui kinglou kan e, Saint Paul rui na Khristianmei kaguay ta tabui tuang thiak swna lungc nina cho twna nchamlou kan e. Khristianmei nchumhmei, Khristianmei kaling sui di thu tabui tuang thiak swna lungc nina cho. Mi thu Khrista thei laymei tei thu aniu khat khat ta nzian nina de. Khrista rui aniu ta nzianmei tei kumna aniu nzian thayna lungc nina de, lungniam thayna lungc nina de. Tabui cho tiki Ravguangc rui aniu ta kuaklouna lungc kandiu khang kawlou tuang e. Kummei zaeng khou rui ni aniu ni Ravguangc ta tipian ngammei namh gaymei agaw tei kumna aniu panty hei Ravguangc khou kalouna khat khat ta nzianna lungc khang aniu ta kabai dat pui tuang e. Khamhmei khou sei tuang gaychamv khou rui na, palou reymei khou rui na aniu laatowmei karian khat kanei mata chamh la khou, aniu ryanramei kaganv khou, nang ryanramei kaganv khou, nang rana tat mak ge, Ravguangc rui tanduanglou bam e, nang khang pumtan tiilou bam e. Ravguangc rui aniu tei hei ha lalamei tuang thiak khou, zingmei bam khou lou mak ge, ryanramei ganv khou lou mak ge, thay mak dakmei bam khou kamei rui na lou mak ge tiki, katuang raengc khou, kamei rui na machunmei khou loupui ganv nai e. Elija kumna kaganv khat khou nsuanlouna, khatni ryanramei ganv khou, ndauhmei ganv khou, Ringhpouc rui aniu khang ni titatlou bam e. Heikumbi zaeng khou rui aniu khang kahow danmei, kahow kathan danmei panty sw khou, ryanramei ganv hei luai guang the. Kahow kathan danmei Ringhpouc khou aniu panty hei kathan thau dat khou, tabui cho tiki Ravguangc ramzian hei aniu khang tang mana nai bam e. Kaganv kathuicna khou nzianlouna kamei rui na aniu khang ringhmei kalatkaeng rui, ringhmei Jisu Khrista tuang zanc khatni kazei ta rui na, Eucharist rui na aniu khang nsa tiiloumei tuang kaipat ta rui aniu khang hei pumtan tiilou bam mak ge, latin pumtan tiilou bam e. Kummei zaeng khou rui na nian mak ge, Ringhpouc khou guang khou, lungclou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna mphangmei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.